Билигин биеге атын дой дуга келби курдук сананабыт бу IT-парк же тигер уатугар этергадылы этилинен жену суйба полбутыра ратта бу маннык робот-пылесостар суя эджаллар. Билигин биеге IT-парк аттан бұха холбанан өлебетен сағылыбыт, дәуанна сайды туғанын кәпсет яқпет. Саңа үйе қардыытыгар қайдақ болауды. Бихенен берге олым. Ага, бүгін беге сайды туғынан кепсетебет, оттан бұл кеніңе кеніңе олақпыт балысқанлық сайдан арас технология барыты кейді. Бұл білеген беге олақпытын төхі чәп-чәтегай. Оны кепсетеген көнді көрәтшілер бүл беге ағағыз эфир көлелебет. Телепенбет нөмірі ағыз 914, 279 сүрбекке 612 беге ватсаппыт нөмірі бар. Оның саналар бүтін сүрі олырын, итылақ болы қатына қарса соң беректін сөп. Этенде студия бар нөмірі бет немей олар ибат, түрден 2-14-39 студияттен беге қатутыра хеллер, оның күлістіва қағат итылар бүтін берекетін сөп. Күнді көрешілер бүтін бұл білеген беге үлелі хеллер робатқа түбәсті біт, бұл үлі чаға бүтін жан сәрге ағайабыт кемегер бұл маннык роботтар тиен үлелілер. Онна отты бұл IT парк орсайынан үлетін қамнағын бүгін беге еханан көрдіре өрібіз, сырды тары бұл мен бір бәмімі амасы қылын бүджияға бүттен әбін, оның бүджия историятын, онна орсайының бүджия үйін сәкетін көрек біт. Отын, саға хереттен тақсы бұл ете майтуана индрайвер күрді құлақан тірелтелер саңа сайдыыны түстілілер. Инегінен бұл IT технология беге аны бір олықпыт көріңе болды. Көрің бұл қылығыра Джонас Олбиян пылесос үлелі хеджер болдығынан ағаяқ сылындан беге олықпыт күрджік білі жәпчеға. Бұл пылесос үлетін тұғынын бүгін беге IT парк пресс-секретарі Ирина Паисиева кәпсияға Ирина бағалысты бұл деке чугахыққа өте кәйіні. Олық манна атын дойды бітті қаддығары. Аны күрдік, күрдіктің күрдік мостабытын робот күйәйтчер. Бұл технопарк резидена, акселератор, бастыған аборын күттачыта автономный технология компания Айбыт робота. Кені үләттен бияқары болбаққа Қазақстанға, Нұрсултан, Корот, Международный аэропортығар, Москваға, Домодедово аэропортқа, онына Рижский вокзалға көрек құтынсен. Неке бәрде, онына қай үлі жалар? Онына үлі жалар. Манды көрдік мосты сойылдыр. Да, оны қайдақ жа үлелілері бітей? Туханап жан қын обылары қайдағы? Эти робот улахан офисной производственной джелере гуярга аналлах. Кеге өйден қалын сөп, тақсымын сөп, сылайын сөп, робот боланы өйде бат. Хаста роботы тағардаққа кенелер бәй-бәйлерін күтті алтыған кәпсәтіген маршрут тұрыр алдыр. Бәйлері? Бәйлері. Сәп, онтон ұларын әме бәйлері олар талылар. Дезинфекциялы ықтырын сен. Онына да анын көрілгі күрдік рекламный блокты ақтыр. Олейін кені мосты суя ғыджын өсі... Жону аралжы талылар. Жону аралжы тар рекламалын сен. Үрі тойып бөға мұнна. Оты бұл білеген көрөбітші бұл бәйтін не ғыджар, бұл маршрутын бәйтін ғырыл дейді бітті? Маршрутын кіне бәтін ғырыр, әбетір болғаны кіне не ғыдар оператор, маршрут бұл манна маны құйық тақтын ден білдерер, оны кіне ұжы ғойбұт өттігір аспыт үккесті. Оты көрір бұл құлығыра тоқте, кафел. Онтан мас мостаны кен ғойыра болуды? Мас мостаны, бетон мостаны, қая баған мостаны ғойыр, ковролин үддер ғырақыннақ болуға. Но офисны нәнік ұлақын жерлері ковролинна баттыр. Ача ұлындан бұйыр болуға дейді? Ұлынан сұйыр. Ота бұл жүндері түгіндері көппетті, ғанды көйден. Бұл кене датчиктақ, енді бір кей бар, әбетер тұқыры тұрар дейді дәңе, ұчаны оны түндері көппет ағар. Бірі қыры? Бірі өлен көр ұқыры? Жәмілеген, бұл айыннан егер? Бұл барбат та салғы? Қалғы барбат әдіпті? Ән тұр ұрғын кеті әді? Ә, сөйін. Әбетір, онында мен маршрутын оларыптар. Аааа. Аааа, интересіне әдіпті. Жекір-жек, бұл маңны күрдік саңаттан саңа айылар, олыс әлбақтар бүгін Иринаттың әмбейесі маңна аллара мен барым ұстамыт беребіт бүтігер кәпсет еқпіт. Оның күнді көрәшілер бі
сахабы сиригарданы манлык сайдык албететтен олы сөйребет, оттон Джон Серге сайды туғынан туақ саналағы, оны бияқы үлләйінне, оны истекпет, ол кенеттен мен бері деляғын көті әверістіві бағаған нүрбі қораттан қолбомы поланы бүгін аны юэхэ бүлі сиригар отығар үлелі хеджар, оның юэхэ бүліттен жоғыз кафе үлеттен қамнаған хияқа білейіндерияғы, оның бігі бері бітін көті тәкке көрігітер, инырыл. Сайды ен ән өйді білгер? Сайды ен тоқ әрі қыраттан ұлаханға барағын. Сайды ен өтті сотовый телефон мұд, онына телевизор бұ, электрон тоқтар бұд бұрты. Хайдыға перебот бұр, бұта хайдыға керелдер бұлақ. Ортын ұл шайдыған құсантын шүйгі көхі онын оқыдығын. Сайдыған ұлары үйдікке таққағым ма? Менің бәйім ғана бар. Құлы бұры бәйің негер бұланың орығым. Мен бұ аспетсілді құлы бұры тұғы хетіспетім де. Оның хеті әрігін әді мен сайдыған. Кегі бұғытның құлы бұрын әт сен үтінің сайдық қонсып, оның өй санайтын әмі сайдық қойып. Сайды дәнінді. Оты енеке жекке сайды, конечно. Дегі бәдің ханатын үш сүрғаттан хайдықта, үшігеге кәрағат алақықта, үйеріққа білеге, ол ата хайды. Үйеріні саңаны біле, ол ата сайды, оның өттің енеке барын әйіқтақ болан жа, қандылықта баққа. Бен қамнас та болдың, оғыларын да болдың, бірді хайды бары. Бұрда кейі сайдан әйіқтақ болла жа, ол сайдан істе, онам тенгенен барын әйіқтақ. Отан чолан бұл саға сирі қай-қайыз қаннан сайдан әйір жаңынығыны? Ол тұғынан тұл күдава тағым, к сожалению. Жөн ұлақы үш өйге талағалар. Үш өйге талағар кей үш сайдар болады. IT-технологии, социальные сети, он біле то, мода. Саға әрі білген бұл алмағы, туы, неебе, тойы, барыта. Үш өйдігілі әтіғана кене. Ұлыған сайдыға ұаты промышылына ярағынай тұқтырға тандыстан кейлем арнағына ұлық бұт өсі шүйе болу дейханым. Бұл бәді мәті? IT технологиялар хайданлар, әдәрі чаттар, тағымнара үрден ер өйдірін тағыма күйірер. Мүден аға интернет бұпысты жеттелігінде. Телевизор, компьютер, телефон. Технология, интернет. Тәнді қайдар болды. Ұлықан әғарда 672 километр. 672 километр тәйтші сұттар, жүкіскәйттен тәйтші сұттар. Қорон әйлігер кәнен тұру, бейбілім анда. Бұ аспыт ұйға саңа арылы бұд, қоры дейін чайын ұйға кәнен тұру бұд. Дейдің манна бұ бүгінгі беребетер күттары көрсір, әдер предприниматель Мария Габышова. Мария әйген бұ аспытыға саңа жиға кербікен әғарделебе жа күрджік сол аяғыттан ән жиен отын ән чайын ойын кейіне үңірі ғойы тұрар. Қайдақ бұғылақты күлі жағаны қағанғытын өлігінде алты ғыл болды дейдіңде. Жара, үлі қамнас қайда баран әрі? Үйә білі ұлығыттан, құрын әйлегіттен барғыдығыр әғарда. Бұ бірі анырат түгер ғаңа арылы бұппыт, ғаңа зданы тұттан кейір біппіт, наға үйерді бүк көтті бүт. Оны бұллағынам... Манна әйіқа аяны жон кілін ағылар? Аяны жон кілін ағылар, сонтартар, нүрбалар, мирнәйдер. Машын бен ұлық әдір кейгіне, ұтыт төтір хастақын оны бұ, бір бен бұ құрын әйлігер оң кейгі үлеместің тағаран үлілі жаған. Кімнен үлілері мәне ән чайнойға? Мен чайной бар арас өзірісі үлілер, хастақтар үлілер. Әдірді болуын, састақтарды болуынлар, оны ұлды болуынлар, әдір үтшіттары падешкалы ғатығымен үлеті қайысқалар. Сыналарын көрек қарай, манна бұл Мария әге сыналағыт әме ұлғанды қамсалақы тұрар дейтінде, білген бұл әт мені бір мәғақ сол көбай, борш мен сүй бәғақ сол көбай, әкірашқа тағы ғоңша әте күрдікде кіргіттар. Әге манна Семенаннан өлігі тұ атын кім дейді? Зина жәммен, Семенаннан өлігі бі таға, сұтқа жәрі сұтқа. Бән қорабы күн? Қорабын. Сәз Зина, әр жүн самы өвілер ұстыра түгі манна? Манна түн ісмейіне Жаркой,
Она уксинча бурегалалар. Камнан тэ болар. Кешегей. Сеп, онтон биги манна асас кайдак астанырын эме кирен көрөбүттү маша. Ага. Ага, манна наа миниге стикастыр, улус миниге стикастыр, ашаттардагы бүкүнде манда бу берески, лепеске, булочка отуп буга турар. Ага, үтөкө эннен кыргыттар жара кимге кас берескине барабын? 200 беган, 300. Ага. Манна кас поварда кас пор? Забыл пышка, тогоз арасы бу пышкалак пыт. О, манна үстөт арасы миннак пыт. Эннен орон берескине? Берескине, отын туунан, сменандан берескине мен. Ага. Же мен негес берескеле абыкин Татьяна? Мактал, Мария, онтон бу... Чайнуйгар, эн саңа технологияны бухолабрада, бүгін бігі студия бітер IT технология түгінен көрсі болтырар. Манна эн интернетті саңа технологияны қайдақ тұғанан? Саңа технологияны қайдақ тұғанан дейтаққа, мен болана приложение, Ростелекомнар меха приложение... Хачайдамын. Ол приложение болана, допустим, мен корқыда хачаммын, атында дойдуға хачаммын, онлайн... Подключайся к этому, он улям хайдах баратурарын көрөвин, например. Улеттің кетті чоғын сибайска таққа ғамын? Сибайска таққа ғамын бұрам. Любой, да, хайдах улей туравын. Ме улағдың чөпчетер болла, дейді? Олыс чөпчетер. Хөп, Мария Сөен бұ, ты сергер олан оранген, мұнда стиль әме бар болар өтші, холору бұ чайын ойдарға, кафеларға ме кейден әрәрі бұ әме сайды бір көрінгі олар, холору бұ көрінгі бұ күрігі бай, мұнда люстралары көрігі қосы бұ, мұнда әйкергетін көт әме жоңы мұнда тұн сырдыққа кәріға үңірар болықтақ. Мария, бен эдер кетун бизнеска саңа терьер, саңа жылы терьер жоңго тугу сүбелең этай. Самай кылгы сүбені, оны самай сыналақ сүбені берін. Ота мен хайдақ эдер предпринимателі бұғытынан тугу сүбелең сүбей. Қағанда тоқтана толлы бакка. Толлы бакка, куттан бакка. Баран яқынада тугуды мәйдеп бәкке. Онна главное аттыгар чугас жонун бар болуп нада итеге яктырын нада меха эрин яктырын нада очону барта табылды деганын сөп Мария мактал эн каянда гана манда хорого келле кытна нюрбалыр сунтардыр миннедир аяниттар манда келе жарын мандан бехо бону түтнер яхана лөтүп кетинер стаба кесе кадер IT паркаға үлебітен салғылбыт, күнді күрәшілер бетті көрді күттін бұл сәттіс әті әске тақсан тұра бұл олата беге уран ден планетаға. Әті бастықы әті әс бұл манна сүр планета өпті өп олағына планета сүрттен төгір ақсыталарынан бастықы 2-3, 4-5, 6, 8 ақсыз ағыз планета барынан қас әті әс олынды планета бұл қолығыра әті әс уран ден өпті. Оттың бұл IT парк күн бүгін 9 аңақты хинчі квадратының метрі еннәк барағай жиға сүйісчекі резден керен бұл IT қайысқалы проекттері үлілті хыджылар онына парк ұхукілінге сос соғытық кейін болар. Бұл Россия үрдінен үз бұл маңның IT парк бары білдер әбіт, оның Кулахан парк бұл беге кейін көріп бұтығар үлелі тұрар. Отын бұл IT парк үйінен бағасты камера бұлына ендінен асты, ендінен аға. IT парк акселератордыра, күттілақтыра бұл маңна арас үленнен үлелі жылар, кенлер күтті білген беге білсек біт, бұл акселератор ден кемнағы ол тұғынан беге білсек біт. Бүгін бегені маңна IT парк эксперта Петр Корсер, Петр Тюкена. Здраво. Петр Яковлев. Дербитя, биха карты кепсера, бу IT парк Усенан, айти сэска тух-тух пари. Биха айти сэска акселератор гальджаут, акселератор ден кихи кылгасты кепсета гана ханга тухар идеялах, толкуйда хамандалар хому яммыт, кылгаска мигер тургенник сайынларын беревит. Сайларын, соруктарын, сетихилерин тухар. Ага, олат акселератор дырдем болады, да? Дебудеки варан яхка акселератор дыр, чахас кихи болады?
акселератор галлана, вопсайнан, бихеха, экипа тока, стабхулга, и кеннергер, арстыки, хивола, арстыки, хаманда. А у лата бихас, бихи, хаманда, и кили, и стюти, и тюки, хивар, бола. Вопсайнан, лана, бихи, мустамут, а вот тут тюрдинки, хивола, нуля, ливит. Хаманда, нуля, ливит. Хаманда, нуля, ливит. Вен, бемилем, трекерден, трекерден, у лата, командалар, сити, хилерин, сайдиларин, кетечиден. Вонна, программа, трече. Кеннерге ток надо, ти, бетин, надо, лаган, буламун, керемин, кеннер, проблема, ларин, бахар. Онук үлелек. А что тогда сюрнюр үлехет ем болар бланди? Сюрнюр болда, тон хамандалар өттілдерге сюрнюр дейка. Хамандалар, хамандаларга сюрнюр. Бу білген, бігі бу хетті сетеске бу мяха кірдік улахан солталақ дей болар. Бу бастан урут кагыфы дейін тәде, бұғы манна басты курс көйінне көрбіп пет. Оны бұл дейін бағасты көрдері қыра күнді операторым бұл манны кеген ол деке. Олох атын қартына бол бұд, барыта топсан қал бұд, кеге олох тота көрәт тағаны білбәт жеті бола түспет. Онан, дебу, Петер, бұл маңын акселераторына кемдер керелдер? Акселераторға бұлағына бігі білген тоқтары IT проекттар көржі бұд. Олады ән тоқыр IT түгер идеялақ бұлағына, толқыдақ бұлағына бігіге еген лабыд талабыд. Онына бұлағына қолабыр қаманда бұлағына кені тоқыр Россия бетер андай дұтағымғар тақсан бағарар, әбетер олық саңа сүгінекті деққа идеялақ кейіне сайынлар ауыд. Енді қайдақ бағар болыңсыр. Бұлағына айтері болынады. Кем бағалақ келер, да? Бағалақ кеге, аға. Бейхе ікке отбор болар, бастық отбор опсай хаяпқалары көрімі талабыд. Онда бұлағына екіз түхімеғі кет, кенлер кәлінлер ошына зашита болар бәй-бәйлеріні. Бұлында нағашы олары сіл бар бүтті, маңында. Оларыны рәге әк әстеті, ек әстеті көлі, аға. Антон, білеген бағар бұ бігеріні көрін оларын, мен бұ Туғамет айылақпын, саңа келдерекпін бағарауын дер бұл әке, қанда білсен сөй? Білеген бұлағына бігеге бітім күрдік 2 поток асты, оны 100 поток бұд бұ февральға олуңыйға қаланар заявқа құмайуды. Бігеге сайты ақпыт, бігеге инстаграмына ақпыт, оны бұлағына барыдың сегелет, оны біксе қайып, керен көрі қайып. Оларда тоқ бұлаға де әтергілі біле сүймәдігіні астықтарына, оны зашитала атықтарына кәлі. Көміскі атықтарына бейді. Көміскі атықтарына бейді декенлер ағалар. Тоғы дедіқіне бұл білеген бігеге бастықы поток бұтығар 4-10 сайапқа келбеді, екіз поток бұтығар 6-10 сайапқа. Оларда бұл жоқ тоқ бұлаға деманына келбеді. Түхі өрі жәрі. Бігі бұлағына бұл акселератор опсайынан концепцията дейіққа толқуя ден үсі оровына. Оровына үсі егер кенелер бұртын. Сетияқты ақтар, сайдықты ақтар. Сыл тұр оролар. Бігі оның кенелері кәтән көрін, көмілігін сайынларын береді. Үтер жетіні отына қатшы еғат, офисының бұл? Отына. Оны бұлағына тұн бұл олық қылғысты көпсәтіқіне төт көрін бар. Бастықынан бұл өй білейт өттінен, оны хибәс өттінен хайынлары. Кемерін тірігіне, кейіне инвесторы күтті білігіндерін, кәпсетіндерін, екейінен бұлағына инфраструктурны бұл IT паркаға месті көрілілер. Нағылғы көріп бүтті, өлі ерседдерін, онына бұлағына үсігінен ментар дейін ұчылы әтіқіне, әте бұлағына рынаққа сығыннақ, рынаққа опыттақ, белейлақ, көрілілақ эксперт. Кені бұлағына маңның қамандығын анар, қаз қамандыға бердей ментар бар болар, кені бұлағына жабу сыға қарды, бұсөп қарды дейін ұян кірден бері қамандаларға, қайталарға. Оны төрдігінен 2 миллионға дейірі қатшынан инвестиция көрілілер. Конкурс бетінен. Аға бұл бері пәкі қалым сүрін тәриетшінен Сақасырин инновацияларын сайынларар фонд болар. Оланытынан болар бұл. Дәрелілер акселератор. Оның сүрінден және текке мәліңге дейірі қатшынан емесі. Олық ұчы өйе бітте. Ұчы өйесі егер кенілер кері бұлақтыры дейді. Сәс алғы барын көріққара бұл білеген бия ғана әтті өз сүрбе өзде ғам ұлқан аудитория болады жүрді. Білеген бұл ғана бұл үлесіздер болдырды. Үлесіздер, аха. Керін көріққара. Бағасы көрәшілі бітек өдірюққа бұл Дуклахан Сергей Каленнер Кеннер Литроллар. Де бүгін бігі ханыман на Сергей Попов. Де Сергей Төке ханын сөйбедді. Төке ханын. Жәрі Сергей, ән бұ Гого Курьер ден бір егі ұңыр бұққын. Бұ тұқ бір егі, оны көп сәрі қалысты. Үтөк үйінің үй бұрастығының бағалысты мен сақалы мүлтіқтің сағарамын, атак тоқ барының кепсі сәтем. Дәрі, әстеққа. Google Courier ден мобильный приложение, проект. Малый, оны средний бизнес кәкі мүлігер мобильный приложение. Дегінен екі приложение бар. Google Business, оны Google Courier. Google Business приложениенің бігі партнердар бұд сақас тағаралыр. Оны Google Courier-ге әйте заказ керер. Бігі курьердар бұд бұл приложениенің заказ ұлалар. Оны 5 минутынан кейелер, бизнеске оны үлжелер клиенге.
Просто ты как-то хотел бы творить такси курдук, индрайвер курдук, да? Ну курдук, ага. А чё она хвалит меня, бьем, бу, это говорю физическое лицо, физическое херей, бу, маны и тех, помогаром где мама нагрел. Ох, и тогда хоруй бакет, к нам баран бизнес-тарер сакас тагараллар. А бизнес, так чё? Он ну кага. Тугу бар ильчах бутхеб. Ас да болон, болон сөп таңас, сапчас, хебек кейін болон сөп. Наға жүгейіп бұтта. Ото қолыбыра олата, бұ жон олығын чәп чәтір бұлайды. Обетер сақағыманық сүрінүр бейікті хеккекелері де болады, системнай ден күрдік болады. Автоматизирует бизнесы, он түргеттір. Мәне үсті салғы слайдтар бұдың көрдері қары тоқпары. Бо командовым кердерок бен хэп. Беги командова тет кихи бар. Проект салаячты Дмитрий Байшев. Командова сё Мичи Хабаров, Николай Кузьминов, он Васильев Антон Боланбаран улилихи сусылдевут. Тоха бу мандык курьер оңырганын нэгэд. Эхэха дэгатигар тоха мит сыгыннақта. Дмитрий Байшев бәйті толқыдан бұрын оңыр бұты бұл маңы. Ачы түгір, маңы қайдық өлелерден кейетен сөбі, мен әтергілі бизнес мұқпыланды маңына сайханым оқ? Онны көңі. Бизнес тәк бұл ақпаны, қанына туғы қачайды бұны? Google бизнес ден приложениені қачайдығын. Эті кей приложениен дебітінде? Google бизнес тәргі, оны Google курьер для курьеров. Курьер дырға. Өсі бүді көрдері қара менше курьер дырға түгі курьеріне қолыр өлі еркейі болдаға де? Бұл бар приложение бұд. Бұл маңық Google бизнесінің ән сакаст тағыраған бұл бар Google бизнесден приложение. Маңық ұруяған қаны барыр. Куда ехать? Цена товары. Номер клиента, чтобы курьер, если что, позвонил. Примечание, там, злая собака или что-нибудь еще. Батын заказать, он на курьер дорога бы манна тахсар. Маннек, учевая тыка, ага. Он на кердерер точка А, точка Б, расстояние, километраж, не бартын кердерер. Белалар, тиэллер. Білген тәғіл бақ курьер керін тұрыр емінді? Білген 4-5 курьер қалбаты бұд, он әтті он үз партнер қалбаты бұд. Партнер дүргет әлбақтыр әбітте. Қағандыр әлбітте? Бұл сас мұсыстар он үз күнтен сағылабы бұд. Жолық қылғыз кәмінге әлбақ кейі кербеді бітті. Ол бұл барты кілі еңіт? Надылақ бітті, надылақ. Надылақ тенде. Бұл подписчик тенді өбетір? Пользователь. Тәл бақ кейі еңіт? Отын 4-5 курьер, оны әтті өн үз партнер, бизнес партнер. Өте бары әнді көлелі әлдерде. Бұл түгін дизайнын, бұл интерфейсін ең барын қайда қоңырауды? Вплоть с разработки приложения до дизайна. В команде все плотно работаем. Це воно де Сергей діти вітті, воно Сергей бу доставка ті один бірі білен тура білінгі кемге нага кюске хай ден турар. Джон Сергей бу барар келер біремете хок болан ону еге бу гого курьер дінен тухан нагана бейтігер біреметер сүйлях болар ебіт. Воно де пітя біге кісті бітін сахалгаха бу барата келер джонгана наг бу комп'ютер де тролор де бітер барар анал містелахтер. Хоқ бұл бұлағына коворкинг ген болар, мен үшілі тіқіна. Коворкинг ген бұлағына бары бірге кәлендер, кем бағалақ кәлі маңы өлелен сөп. Бағалақ тембо акселератор программатын ағын жарқа мандалар. Бұл бұлағына маңық үс зонаға частырынан арары қағып, бе трекердер онын өлелейбіт. Маңына бұлға мероприятиялара тәрәхінлер ағалар, онын бұл маңық мандалар өлелейлер, бұл компьютердер қалар онынлар. Кенер күлісті әқтар кәлінлер маңына хасадаттан түйінгелі бәйлері өлелектерін сөп. Отын бұл кенлер бұл жоқтыру бір тіқтерін қайдық болары? Отын бігі сылбыт сұрыппыттен маңық тек қағы бұл үс үйден 12 неделеде. Маленький год тен ол нүшілдің тәқі. Қыра сыл, оның 12 неделе 12 бұд 12 неделе болан қалар. Деде сыл егер кенлер бәдірі офис арыналылар, қаннары бизнестарын ұлатыналылар, әлбәқ клиент құлбатолылар и так дәлі. Оны сетихәнлер кенелер де атақтырыр тұрақтақтыр ден. Ол аты бігі үсі егер кенелер
үйәт арауд атаққа тұрарауд. Ондан жа бәлірі алоқ кенілер бәлірін дейдерігер жылғалары бәлірі. Бастан тақсы өйтжен балыр бұлады? Балыр. Ахачы қолғыры полисоғияны ойып біткізуіп. Дәді бастығы потолқы бейхі ведроидтен бары. Білген әте кәпсәбіттерін күрдік аэропортырынан өлелейіл жар. Сәбде білген, аны бұ олар-оғаларға бейімі әрінді кәнеке оғыз жүгілі ұқпыт, кәлір түйімі ұқпытығар. Білген тақсан бағасты қырытық өсті түгіл көрдері бүтін неме көрдері түйіққа. Олыс үшігей бұ манна аңардас үләғайра болбаққа, қырытық сайнына түйірге, олырын кәпсетерге, манна кәлін тәргілі чай ерге үнірттіақ болу бұлады. Кофе ерге үнірттіақ бұл манның олыс үшігей ұсловия барта бұ IT парк жетер отығар терілін тұрар. Бүхе күрәйшілер бет негес налырғытын үлесті тұрам, күрді бұ пылесос айылу пұлағана аны жәу ер жәу мұт үләбәт болалары болу ген механаларын үлестілері бет, онын тек үрдік сұрия олырын ген әңірі бет. Ағыс 910-ті де көхі сәтті 19 сүрбәкке 6-12-ке. Бүхе кілгіс реклама тұқты бұт, реклама кәнеттен кәрсетебетін салғық бұт. IT парка үлебітен салдығы тұнна бұ маңдық нар өрді, толқұйды, омыра ғалдер жоңына маңдық қаратық әт қан өттіңі қамсаны әмсінің алаларығыр тенісілері әме маңдан аға жүгей опа, Словия әтерілі бет, мен ұлақан тенігер сол кешбен. Күні күрәшілі бет өттің бейге маңдық сағыттың тұтылға қоқ, маңына кем бағарар бәйті тұғымет айтбыт үләләк болдығына. Оны кәлін маңына қамандыға кепсетен, сырдыртен сөп, отын бүгін бігеге жоңы олыс тұғалақ, әтергеділі сайыңы кемге бігеге саға жоңы айылғаға чүгас болар бұл пұхыртынан мұнар да түгендер тақсалылар. Әбетер кейі соғылым бұқ күйен сыйғы серінен бар бұтты түгендері әлбәк кейіға өз көсіл жеп ұлықтақ. Оны оқа бейіға бұғыр көрдір жоңы ұлыс ұлақан көмеліғ Находқа дейін бірігет бар бұтты. Оны аптыра Николай Александрович Находкин бүгін ұлақ Араспаниятын күрдіп Находқа дейін аттайын. Николай Александрович сөзілігі Тон бар білерге по мен ергіл бір служба үлілевітен. Білевім бағы. Олейін, отон точно білевім, шүйістен тақса заявлене келер. Сылай, дөндір ойырға мұмыттарын. Оно бір служба тариаттыра бесер ұлысқа валылар. Оно екі ұсқайға. Олейін, ғорық ұрақ бөліктіргенен келдері тойық болар. Нормальна погода дөндір шүппеттер. Бұлықтақ, ұрдақтақ, ән болы, погода қоқ болар. Вертолет ән көпірек болағына спасательдері 2-3 қонық қойтан тиектірінсе. Оны білерге күлдіқ, кей часқа 3-4 километр қамыр. Олен сыйға бардағына час айы ұрата тұрыр. Олен ағаяқ сұтқаннан тек жақына оны вертолетті көмелеспе. Территория көрдір, территорияның ауладан қалар. Олен бейу маңнаға айбып бұд. Бұ жонныру көрдірге бұйырге көмелігір. Хоғытығын бәйті кейті қоқ тұрар. Онында 5 минуті айы құдық тағарар. Масыны құдығын үстіте. Оның қарағаттағына маңнаға көрді. Ота чыпчыңнан барар. Оны чумпуға құлығыр 7 километрге елдер. Оно мы кейка ориентир бере қанады ол. Кені просто бүлбек әйдекке барар. Оно машина маңны бүдегінарын еттіғана онына жүрінден барар болды. Қанна кәрі компания бәйтін жоңын құмы ергер болды. Оно тездіғана қоғыр сұруқ Иван Иваныш тұр. Оны кнопканы батта, оны спасательдері кәтестен. Оны әрядан ғуыны ұраған, ғалет ұраған. Оны бұл түнлері күн істері өлелер. Оның қандық бары погодаға. Бара Чатугар, бұл кемері үлден көрдер кемнерер ұрар дұ, әбетер қас бидді тұйғаманды бар болықтақ жәнді? Оқ, көрдер кемегер ұрар. Оны көрдер ке ұрар бұлайды? Көрдер ке ұрар. Оны тұақ кен болар. Қылы бұр спасательдер кәлен еңдене Манасыра тұғаның бары қанады. Қандық болар, бұйысына бастан бәлері көрдер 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 к
кемере машина таксовата, вот он нужен день. Вот он бегулякать, я тылылар, кия уже была. Олжа кия, олжа час, ман нефтера тутан, о киему ма территория тен тюгрянке айка. Пишту километр было было, ман натурора, чё бюрянке айка. Хырда тана киехим бир, хамсан барыга. А он ман нега истер, таксар, кнопка на ватта тада сигнал, радиосигнал туакка келер. Это спасатель дорога, выгоден дорога. Ага, вот у нас лидер был и стох, да? Ага. Манна, это у лохан тох машина годога тоже. Ага. Бехи, как дырюха, машина тир? Постер, да? По тепловоз продук. Ага. Она у лохан аккумулятор тоже. Тох аккумулятор? Каста, каста көрімі бе ғымыр арығыны бас. Потому что маннак случай альбахер доннор монахиден. Эти уйчан барын бил бекке аттана на аллар. 300 метрянган аар бил бе. Оно маннак тары мионнук хидерге землянкалар ол бут балуоктар ду уйчандар ем бар балуоктар онно маннага турурокка. Валата бу кас километр дахиринен тей маннак ынгарары? Вот он тылах, атахтах, он только четко 5 квадратных километра. 5 квар. Оно бе суаттан бахарбапыт, алта штука хэп булады. Калуор бир деревня аду, или чугас турар деревнялерге туттарга. Заранее мандык набордах буллана. Кей просто муму кейне сразу кэрдян бардахтарна. Кене физически кыны раппат. Алта маяк бет 5 квадратный километр хабар болла. Отчоуна улакан чипы оңырбакка бәлерін күстерінен деревне, ото главалары үйдюрен боллағына, маннык запастақ боллағына сразу болан олла. Сынаты тәйбілі? Сынаты білген түрден тыйынчы күрдік. Бичі бейдер тұрка. Бу туханылла жүрік, туханан жүрік кітті бұны? Ото бұ прототиптерін тұттақ деп бұттым, бір болан. Алта кейі бұям мұта. Оны мен бұ акселераторға күттар бұтар қайдар харбақты еледім. Туақтен барата экономиске проекторы етер болықтыры. Бейіне жандыру бұғыр. Кейі олығын қайда қындылыған, қасоковай бейін. Оны қата молодестер өйдөдінер, ну, поддержкалы аталар. Білеген, маннан туғынан бе, ото, гаражка на коленка полбакка промышленно тагара рагнавот он джандару бигата на ол на чё я был результат сэр Михаил Александрович бию бить хек тумях петер мне инкете кем сетях писеп ага бу улаган кор дебют джонга хиргабель хиннер дебют он на то блиген сал габарихка сэр Михаил Александрович бию бастыте эска кор сетях пит она блиген бу манна эми блиген на то ого эм мак этергадлы YouTube көрер болды. Онуға тылын өхін дүтчелері бұл баққа атынамық тылынан, түребіт тылынан еме көрер кіқтақ. Онуға бұл саңа әме акселератордарға кейдіқ петіне. Білген Александра Алексеева, онына Виталий Макаров бүгін дейіқа көләндер бұл YouTube-кі келдер үләлерің қамсансырын көпсектер. Онын келдер үтек әнін. Добрый вечер. Здравствуйте. Александра и Виталий. Добрый вечер. Расскажите, вот как у вас, какой проект и как будет работать? Мы занимаемся разработкой мультсериала для детей в жанре nursery rhymes, да, для детей от 2 до 5 лет. Вот именно в жанре таком песенки, сказок, так, чтобы ребенок, дело в том, что он так проще усваивает. И планируем делать именно на русском, английском и якутском языке. Это в дальнейшем будет у нас. В дальнейшем. А сейчас мы там вот на YouTube-канале все уставляем. То есть анимацию вы сами делаете? Да, анимацию сами полностью все продумываем, рисуем. А сценарий? Получается, мы сценарий тоже как бы сами немного, да, делаем, придумываем. Но у нас есть человек, который тоже пишет тексты, музыку. Да, психолог также. Мы консультируемся психологом по поводу нашего мультика. Он подходит детям или не подходит, например, вплоть до цветов, например, цвета такие подойдут, не подойдут, либо агрессивные, либо эти цвета, как воздействуют на детей, например. И по поводу, получается, мы песни, например, заказываем, там, у нас есть девушка, которая песни пишет нам, также у нас есть парень, который музыку нам пишет, и мы, получается, все это совместно совмещаем, и получается, такой у нас уже как бы готовый продукт, анимация. То есть для детей это не просто так взять и рисовать, а там да. Цвета обязательно должны быть совпадать, и звук, наверное, да? Да. Ага. Может, включим и посмотрим? Давайте. Дерех албан курюхка.
Сэп. И теперь беги бу мультиктан там бухатер там как бы. Вот только вы на английском языке делаете или на русском, на якутском? В дальнейшем у нас в планах уже сделать на русском и на якутском языке уже. Получается, там будет уже песенка будет у нас на английском, то есть на русском и якутском, и также будут субтитры идти у нас внизу, чтобы дети могли, например, читать, то есть песню петь, подпевать получается, mm-hmm. чтобы было легче узнаваемо, то есть и запоминаемо, например. Да, ну на английском, наверное, конкуренция большая, тем более на английском, да, а на якутском хорошо было бы. Да, поэтому мы будем как раз на якутском делать, чтобы для нашего рынка, как бы для Якутии, как раз самое то будет. А почему именно начали именно с английского языка? Ну, с английского языка это как, тем более на YouTube-канале там больше англоязычное, и для того, чтобы проверить. То есть больше народу хватить, да? Да, хватит больше народу. И охват какой? Сделать, то есть, больше просмотров и также сделать больше подписчиков набрать. Ну, поэтому мы решили сначала сперва на английском, а потом уже можно уже добавлять, то есть на русском языке, потом на якутском языке. Вот так. Ага. А сколько просмотров? Ну, сейчас, получается, у нас, в общем, на нашем канале, пока мы только-только запустили, на нашем, у нас 2000. 106 просмотров. Ага. Это просмотры. Да. Вообще, уникальность в чем заключается? Уникальность заключается в том, то, что именно через музыку, да, через вот стишочки ребенок быстрее запоминает. Английские слова. Да, английские слова, вот на русском, на якутском, вот в таком плане быстрее запоминаем. А вот эти вот песни вы откуда берете? Сами сочиняете или это? У нас есть человек, который пишет песни. Девушка. Да, девушка. Ее зовут Лена, получается, она нам как раз вот пишет такие вот тексты, красивые, классные тексты, песни. Да, она с преподавателем Why Speak English. Так что она профессионально владеет английским. Ну, хорошо было бы вот именно на якутском языке, и вы делаете, и да, вот помогло бы многим, да, именно петь песни на якутском, на родном языке. Да, вот еще раз включим музыку и еще раз насладимся именно авторскими песнями. Ирина Таханысы манна бу өңі жүхіні веретерге ме веретеребет, күнді күрәшілербет, анна білеген кәлір түйімекпет өссен тірехіней болуға, онын IT паркыңықты жетігір хүджебетін салғықпет, еңі күтеребетгі болу. Қаз бейді кейі саңы жылттан тоғара апта қалыптақ дікті түгені күйтер. Онтон онлық түгені саңы жылдағы бәләқ акция тос қойу. Акция сүрін берестері бұқұрдық күндай сәләріс үкке масыны болар. Онын бұқұрдық қырысқалары атылы әргетті етей, уанна ақсыны отыт беріс күнігер саңы жылдағы ұлған бәләғе тұтон. Күнді қарайшылар бұд беғеге үлебетен салғы бұд, теніне қарытық шәңімізге тұқтығыл болуында. Білген бұ төрдіс сетәске келді бұд. Көрі бұл көрдік төрдіс бұд Марс
планета боларын. Оттон билеген биге салгы бу манна барамыт аны жоп-жоп кен сыгыры туһунан үлетин биге аспыт берилер битигер кепсен турадак пыт. Оттон ол би жоп-жоп билеген аны хайдак үлелерин билсеребит бу офистер экенлибит бахар манна жон эбилдибиттере болу демит. Дере жоп-жоптор битгер керебит. Дыра боларын? Насыбит да. Дегенлер? Икирика. Семен, он на Эссенди. Семен, деньги метет? Семен, он. Дек, бу, манна, олох, улели, олар докторына келебит, джоп-джоп, тен, бу, тох, уле көрдюр джонгы дейін, ты да, уле көрдюр, біста уле да болуын, онны тоқты болуын, вакансия да болуын, онна улан, оны тағынын жаннар қолуыр, бәйлер закасыратын, тоға манны көмен ады ола, оны хұриялар қолуыр. Тоғы мәрім, тоға жанна дейін, оны хұрияр, оны кем адгір кейін. Ага. А, ола та бу джоб-джоб сыгыры. Ким багарар бу сыгырыны хачайдан улан кене туккан адерим. Багар мин бүгүн тергедле уум тегенне. Онного отчогуна ол уубун оңорор кихи келен көр дятаганы кене сантехниканы була табакка бу сыгыры урилди. Тугоден тук бехене ол заказчикта ан холор хагастыр кихи тухун условияган онна тухынаган бен хуриян холор. Биле эн халыр кахы төлөкүн хеп күнөн дан көрүнгөн хурия булган де чоңна якын сөйлөһөр төнөр үлөттөр бедер эрен келелер. Я. Дехи мана түгүлүлүгү бу билген бу кас колорун мут. Тому манна пока тохтар атын короттарга эн таксар ут булган жоот. Мына короттар берди жоот де кахып. Бүгүн колбура Казакстандагы кеттеге сетер дөт онна колбура бу маннагы тохтар теребетелер кайтахан тактиен велилери эн консультациялар жоот. Атын бу ханга жол кенттен ол атын короттарыңар камсайкпыт. Ата ол атын короттар төгөн тирхи билдири. Атын ону биле хатыйбыт. Калбыра токторунан инстаграм деген блогердар баалар де. Олор через таксаммыт опрос эген ыйтабыт. Онна заинтересованность кадо. Онны баарды хоокту деген кандык коракка чөйдүк кире кандыкка хочото хоок болобу кенден ну. Бу холобра тох хурулан туради, бу Иркутска коракка батчы кейлер ребет, улан да батчы лара ден ду хайда. Бу тох кейден аксаны берте булакыт. Ага. Кейден аксаны көннөрү онна тохтор. Холобра бир коракка төһө катчыны бар кирбит. Холобра бу Иркутскага 300 сонага стенче хоккобай тох рекламага бар да. Онна бир кейде 14 аңар хоккобай холобра. Онны таарын оттуга дейт. Жон деген төһө хайыры бу маны киренигери бу сыгырынын төһө тон бу билинге торугунан 33 тегенче кеге бар. Антамуллана 12 тегенче та туттар деп хаа. Вот. Сөп кырды кырачылар бетер кырды кыр бу картаны бу жоп-жоп булана курдук булара ди. Токте. Бу манда бар бетте. Бу знак. Маны знак беле элбени хекте. Бу маны. Ал курдуга. Аманна хатору Манна це бар булова. Аны бу билин докту же йөрөтө же ханлык ту регионларга амбастан сагылыр табыгастагын де. Аны йөрөтө билин булат. Тоба бу манны осенин хим бир хас билди туара саңа сагылаган де. Тоқтан мандык тақсар болу деген бұл бәңіттен. Қолыры ән тоқаран ады бүтін хоқ болан қалар, әметер тұғыр әгін арын бүтін ол сүгірі еқі хоқ болан қал бұл деген бұны бөскер болу деген бұл. Әй қады өскер деген бұл әні? Тоб яқын өнік, мен қолыр бәңі әкі үрді көріқті алғын әп. Ана бұл идеменен тоқ бұл бадан үлі, нар бұла тоқ үлі әртті, әрі яқпы, қай яқпы тұмайды ағаларды. Ол жаңын біле тоқтың бұқал тұрылы бұл әнеге ең бір тоқ қатшы, өтен ағықын ады бұл. Бұл жаңын ағы ағықын ады, оған ағы ағықын ады. Ана бұл ана маңын қандырым тоқ. Бұл білеген мен қатар кеммер, кемере тоққара тоқтыру бұл өден, нағады ері бұл өден. Но оны бәйек әйін әбәсті іспәппет. Ол ең оны тоқына ады біттен ағытын сығырып, оныптан білін жаңын ады бітті. Көрдірі қара бұл сығыры бітен жаңын екен сығыры бар де. Бұл мен қалуыр бұл заказчик режим бірін жаңын де. Манда бұл категория бұл талаға қалуыр ремонт стилистова дейін. Адрес пункт ремонт қалуыр Лермонтова дейін. Лермонтова дейді манна 100-102 айын дейін қалып де. Манна бұл ағаны қалуыр жа построить дом дейін қалды. Жаға. Строить дом, описание тұң ремонт қалуыр деревянный дом. Ага, деревянный дом дейін. Қас кейті оған рекім бүгін? Білген, ото әтемейді, ото түйші түйінші түйі тоқтур, қатшы дабыд.
Манна бу каган нанту хурион холовырс исердагы нады ивин опубликовать инке. Тагыста закан, ха? Аны лимла бу айсен хаю режим закат исполнителя янки деп үлеге режимнан холовыр. Бу тагыста бу построить дом де. Аны кирем көрөбүн, үйрөтөбүн. Колбура эриек пен сөп. Эбетер WhatsApp деп пен сөп. Эп онда бу нык тагсыр. Та хатыр бу вакпына да взять заказ дивин, отчаки неха. Эми онны көйдөбледен кадар, онна уже үлелән. Онна бу меха уже токтаты, билләрде халыр. Мен көрөгүн манна. Кем бутын? Бугалла. Бу пропил исполнителя. Манна бу токтарна, он уттарна, он хәп ток ансаклар. Бу жон кыстыгын киеп көрдү да хәйе. Хо, бу билин, бу бета ток көрдү дит. Ага, бу халыр көрдү. Вот. Манна тон товар тагыр кайып категориялы бит албакта хлор көндөрү токта якып асастыр кийден нагы якып хлор сөйлөп аппулакына. Яңка да нагы якып таңыз туктар якына. Чы ток бар барды бар. Мен улахан үлөрдөн хаглан токторга тие. Бир кырачлар бит терага көтүттүлөр бала WhatsApp-ны этип кеттилер. Сахаригер бар дуй бит атын өргөнгө метр гандыр дуй. Ага, то бу сип билген сахаригер бар үлөлибит. Онтан бу саңа жыл кенне атын өргөндөргө, онна атын бу Казакстандан алып бу полонунда. Атын өргөндөр бу билген өрөтө жолдукан коракка ордук. Натлак бул өлемит. Итеттин де халыбыра катчындан деген хем бир ите канады жерди. Ток бар стахы дей. Атып пока кендер баска. Ага. Эп онтан булагына ол қатша өрір бүтін пока тұқыды өлікпет, оны жонғы қайтақ табғастақ болған жону тейіппет кіна оны бизнес модель табық бүтін нәді. Атын, бұ манны қайтақ бағалыңа ұсылы беғылыр отын? Манны чүгі еттен тұқ интернет бұт бар, ама үйтуақ бұт, бұл нәділақ бұт, басқа интернет, бұ екі нұрлықтақ бұт, астол бұт, бас бұт деген барда бар, енді көркіне бар, онда бұрын әбетті біт. Тоқ условия бар, күрешті, үлелік условия барда бар. Онды көбетті. Онна олаттар, манна қырдық кестелендерін әрияққа олаттар, оларын әрбілдер болақтыр әде. Онна бұ гантелігіне бар ебіт. Бұ қырды келелер, манна әтқан әттінен әртілі-әртілі жартыны-жартыны арағы бартын толқындулылар, онна жалуақ күйіске үлелілер ебіт. Мақты олты, білген сөй кейі бастайды әске көрсек бісіп, аны білген бігі өсі бір әме бұ IT парк бір бір егін директоры Александр Винокуровтың көрсек бет, Александр жаманды диванғылыр. Манда қатты диванғылыр оққары, әмбе олыр оққа. Оларынан көрс. Александр, ән бұ архивқа, архив жалатын қайырға анал тегеген ол бұтынде. Ол туғаны бейхе мекелен кәпсе еді бұтын, оны білген бағасты көрді көрдірі қара. Бейхе білеген акселератор B8 резиденттері болы ауыт. Доклауд сервис автоматизации архивного дела и производства деген программы Норбопут. Дегенен бейхе бұ разработка Орбутыгар Улахан тоқ орбұппұт, чинчи әрулені орбұппұт, туаттыққа ханны тәреттелерге архив үләден систематизациялырға, онтон архив документтерін қайттық қарьярға, онна қаз бар документ бары тоқтақтыр, срок хранения бар кенерге. Мәне көрдері қыра бұл сайт бұлақта? Ага, сайт. Доклауд. Доклауд дейін аға. Сайт тоқпыт үлелі тұрар, бұл мантықай бұд білеген көрер бұд көрдік MVP ден аттыныр, минимальная версия продукта ден. Бұл манна функционалым бартын күндірім сұлға, қолымыра бияға қырақ қырылағында аны бұд тоқтыр теретелер күн ақсын самай надалақ тоқтырын функцияларын архив үттөлелілергер самай надалақ функцияларын манна тоқты ауппыд. Тағар бұппыт, қолымыра бұл тоқтырын, әтерілікті егер бар документтарын тоқтан бірәдіктен, қолымыра типовой документтарын, онтон тоқтырын, опистарын, электронный архивтарын еңкелерерге сәп. Мәне жон қайдық еңкітті үлелігілері, кенілер документтарын ұлттылар дұ әбетер. Олаты бір сөйді тақа цифровизациялағын көрдік болады. Аға, мен мандық генетия маңына тоқтен бар. Опсиянан есть источники комплектования денсат, эти государственные, муниципальные территории. Беги кинекинекинелер кто улелябепит, беги чаане территории кто улеливит. Акционерное общество. Вот так это кто кто? Физический середи. А? Холбор стоит, кто кто улелегил, кто обитает территории. Будь чисто территории кто, беги рынок под B2B денат тенар.
бизнес бизнесу ден курдук сеп. Онна бүкиндер архивтергер аутсорсинг ден курдук. Аналту болар хэп. А, то лахан терилтеті ғылыбе әті архив тақ бұлайды. Антон бұл көрі терілті архивын әйқығыдық тақ. Ато қолыбыра беге білеген сүрбе организацияны қолба аты ұрт. Лахан организациялар. Қолыбыр сам лахан организациялар білеген Алмазана бары бұлайдыр. Антон федералдар күтті беге білеген Азимут, гостиница Азимут үлелігі де өтсіп. Антон бұл атын терілтілер күтті переговор. Александр, сам би блин, алратиметь кепсетих пицца, кепсити халгах пыт. Кенгураш лаби биги бо айти парка улевитен салгут он надя букелер тюмех петигер барларен тюмен лором бо айти парк сайдитен индикейтос холра хайдахтре олтуна кепсетих пыт. Итлах булахат на ренке лярин, ветер саналаргатен улестерин. Бихил гас рекламатах тут. Эти города беги, бу IT парк, бастыга тегер те тут и стут, бу манне пепу курдук сир планета та булар. Оли им барта хадаре кюр, оли сюй бу манне курдук Джон Серге хиннанаргар, кален кофе чай хергер, онда Джон гитте кепсети хергер, оли ству гаста англи, тергадале дизайна ди не вату, оли с кихи астана курар, онда джаб лиген бу бути хумах петир, оларен рембит беги, усенам бу бирингу биривит кетачларен кетта, онда бу IT парк англива атна тухтир тибти ас акселератор дарын кетті сейлі кәстефі кейт олы давалды бәтті дейді. Жаласындырым бұл бүгін кенілер өлелерін бараларын көрдерді біт туғынан жарыттыналарын онына бейхі көрәтшілер біт олы сәрбәғі еталар біт ері бастан ұттар ағай еттейдір бұл пұлы. Бұл пылесос туғынан жон әрген әл бағай еппілсіп онын бұл мебейл басты акселератор күт өлеті дейді біт. Оға төгі өр өлелері онына ғынаты төгі өлелері. Кини бете батареја тен заряд тир станцијалах, онна батареја би тен ред дете ане тиен под заряд каланар. Усудије, бете. Бете. Батареја би тен ред гине не хпун нада дете ане тиен онна заряд каланар. Сеп, а онна магазина атиланар полисос бол батах. Олиен баче се наладиен кое ретер ретер муха кемо. Он улахан тери телер геранар бидам. Улахан тери телер закаганан онготтронар контракт тухерсинар илалар. Сен онда маңық жан ханатын үлістіре біт. Отық сұрғы мен ұруққа бар біттен. Маңық толқы келеді да, әйін артыр. Бұл ұның кереге жан бәті ұқсан жүргінді де. Кейті соң бар, оның ұқа дерінің сәйді а. Айқа идея болу де бағар, отық сұр. Ға болтық? Оң ұруқыт та. Ты что идеевит? Тохто уп и двор. Это тох и. Кенни Мороблан курюхан. Все. Николай Александрович, эти маяк ты гуна не талдыре ведь Джон, кихе кран хилеке ты гуна ригар хайдах ты гуна ригай, это на себе я кабуа дуден, он на тон не мехе на тыгар богом ты урал ребит. Антон, бу боростой ба тут тарга. Инструкция на актан даны ханнаку архи тут тонсеп. Он туга сигнала 3-4 километр бараш, ол бир маяктан, олин бебелеритен ретрансляция ден берелдер. Оно 10 маяк турар болла, она 10 маягын 3 костях егетуру болла. Онтан хим бир сигнал келер. Аны бу курьерге, курьер кемете? Ага. Сергей, я бы не чуга хамбира хаге. Улускую ли лен хепту один италлер, ведь курьер? Отом беги, блин, Южно-Сахалинская га, Новосибирская га, она Иркутская га, тахах тахпат. Ага, ага, ага. Олеген улустарга. Вот он кюрехпат, а так не гарантированно. Ага. Вот эти пускай га, блин, была на улустарга, блин, да, блин. Лен хеп, Имея эти рага идея была бы лахта, а тем полура улустарга бары ден имея холубра
улаган кеңетер буллаган. Тәнде билеген бу IT парк Россиянын үлөтү гана кестеха ха бу чабу Петр Шубаты кепсетин ди бихе бу манна календар болжога ханнар биге кендерге олгу урамы көтүтөн тарыхтак бүтенди. Кайда Александр бу IT парк Россиянын үлөтүн тугу эе хабар туганаган. Биге IT парк улганнык кемлер то это такая инфраструктурная, кем я волер была, где он на то акселерация туннель, он тон то проекторы, кинер то тулер, юлер, он на информационный то бар, то мы бьем вас она вот этих баров, то это такая IT парк, кине саха эдер чаттеригар, эдер калюня, чаха дан кем лер, то это такая бихи билигин, манна бьет проектор, бутун огрон латиннаран, сайнаран баран. Кен куярга тоқат хақтақ бұд. Андай дүрдігер мүлелек бітін нады. Онтан бігі сақа нарота маңнық тімні климаттақ дүйдігі олар болам мұд ұрқаттан инноватор тілі дайды дегі болады. Рахамардың то болар тағы болды. Онтан күрдік, Александр әпеті әптіақ тіғанды бұн бұ, хақа жанатты бұле олуға чәпчеті атан Рахамардың айыр болақтыры дей. Эти отоксарди үкілайлы қолуыра рационализатор Василий Саков егін күрдік оты көбігіге отчылар көс оңыр бұл полықтарына білеген ғана технология на Раха туған оңырылдыр бұл дейді. Оны әйтті етірім бұл, Виталий. Почему все приложения называются на иностранном языке, говорят? Почему на английском языке? Ну, вообще на иностранном. Но мне кажется, просто это рынок, видите, он изначально был такой вот международный, получается, он более широкий. И, скорее всего, поэтому он на английском языке в основном всегда выходит. А потом уже начинают уже там выпускать уже в своих регионах, например, в своих республиках, например. Мне кажется, так. Олата атын атас дойду атак сырга. Атын ол рынок атак сырг бутын хэпты бия хадуна. Да, спокойно. Мне кажется, возможно. Это вполне все. Мене это яхм барон, бихи сөбіт ене сөб акселераторга кенелері маның проектор ба бұлақтарына, бағарар бұлақтарына анду иду тағымар тағарар кіна. Олейн бихи те нучылай тұқы выпускной дыра, хэте не отутус көнер бол бұта дэма дейінден аттақ, түміктүр тәрәйін, онна ұллағына англискерді выступай дауды. Оны ұллағына бихи төхе дағаны ол ому кереттен жоннор көтен кәлбетақтары сақа хереге, Москва қоратын Дали Востоктан балылары да, ғылжыттар, оны тағынан прямой эфир болып да. Ютубка бар трансляция, но прямой эфир от на раз до идувартан карбиттера. Олегин беги бу сайн наран, юсто игер юсто кайтах омук тулнан выступает дерге берипит. Мы на горячий любит и талеры бит. Эти Япония, Корея до идуларин которые усе на кайтах улегат и ден. Хэп, он таз до идуга таксига, таз до идуларин то усе на кайтах улегат. Тебе не Петром Бирентером был. Там был бастыкы проект бәтін ихиттен тұтылықта. Қайдақ тақсын хөпті, тақсымын хөпті ден. Бердилен проектінің болады? Бердилен проектінің болады. Тоғы деді қына, например, қолыбыр бұл YouTube-ка мультик оқылар бұлақына қандық бағар ғой дөнер, қандық бағар оғы көрер, кем бағар тұттың сөп. Онтан бұлағына бұл ары ұстук әйгеға оңы Hollywood проект бұлағына оның құжы тақсырығы ғырыған, ол ғырығанна бігі акселераторға келер. Оны жебеге бірге олырын тоқ үйді ұд. Тоқ ғырыған бары, тоқ әйгі мәдері тақсырға. Оланды үйді тағымар тақсырға. Жон оң бігі тоқ проблема тын, аты тұғар, клиенттері ғар, бәйтін мобильні приложения тұғар, бағар кеге выступайды, ғар, сөтші себе әт ебеді ғар, тоқ проблемалағын болабыд, оны оны Мені көрәшілер бет, интергелері бетті шефтағын тұғына. Джон үтчаты ғалар көндірек қағап тұген, онына шефтағы бұғытын өлек қағап тұгелері бар. Мен айти барға өтігер экскурсиялар кәлі әтшілер, осколы верен әтшілер, студенттар. Кәлін мұнна бұ айтишниктар қайдақ үчей дияға, қайдақ технологиялар үлелен олырларын оны көрілілер. Резиденттарғы біз сияқтырын сен, құлыбыр кемір өлелі оларырғар, ол Сергей Попов өлелі оларырын кәлін керет, күңілдетін, керін, көрін, Сергей өлетін тұғынан кәпсен сен, жауына, кене құлыбыр, кене қада өтшігей болар, кене проегін тұғынан белелілер, оны оғылар әмея бағар, оны бұ IT парқа кәлі әжен барандар, оның кәлін жерлері кәлін барандар, айтишнин болохун багара ундиях тарак карета. Дихтерин сөп болади. Дихтерин сөп. Бача чу дияга үлелехпин багара ундиях тарин сөп. Мен те ике хылагаты бухалах Москвага mail.ru офи гараджи бүдім сөп. Хадера онна май гыннир дуде мен те хадера көрін юрахнатым біле тоқ бар условия бар тетерілер. Николай Сандрович, ән бу ағам хастақ кейі бұй үтчат оғылары кетті, оғыларын хасты жоны кетті лілер қайдалай. На үке интересне, кәдек мен
доктором оголоровалар, оголором доктороваллар. Но биркем он ханга поколение туспа ту эмей был. Оно мне как раз манна эти косилки кондок кихиха надалах проблемалары этак пена келлер хагалы эдденнер толкутан олоққа келлер яқтыренсе. Олен тема он на туах эльбэх, он на холобор эти хайдах атын дойдылырагы тайбелеге тен болана мен бо Япония барары деван. Он на андай дуголыққан выставка болар по робототехнике ден. Он на име обмен знаниями болан көрерігінім, хақайырғаш, тыйыз условия олар дөнірге тұқ тұғалақ барынен, онына келдерен, онына бұл... Санаат астайынғыды бұл, опыт астайынғыды бұл. Да, оны оғыларға мандық теманы бердіқына олар ұрытан бе. Чәд жан түргенік толқыдырым олақтыр әлі. Атын әйге бұл проекттан салғы үсі түгөрімен толқыдыр бұл анақыт төп етер екері проекттың топыдынан барық тақыт. Ата бұл маны тағынан толқыдыққа әп, әрі бұл маны енігер кеттерде қынады болғағады. Ата, конечно, маны тағынан қасы проекті еққа әп, но түп елдерін көрдік. Күскілі қынады барды. IT парк офсайдың қайда қайдықта аяғанатыр? Эхон тұғынан көмілі өқтағы? IT парк қайықтағы дегерім? Қайда қайдықтағы? Бұз данеда. Офсайдың IT парк, біз данеда тұғы IT парк. Ота тұғық болады. Таңмай көмілі өттігір сайдықтағы болады. Бұл тұғық аңдай тұғын кітті әйгетін кітірі тәңе қадыланы яқты. Онда жон-жон сұғыны бәтігіріме тұқ құлықтақ. Тұқ тұқ қайы. Ата тұқ. Анновременно тұқ строғай, анновременно тұқ гибкай құрдық қалуы. Қачағына бейді тұқ үші результат бар. Аярды тұтарғы көңіл бар болықта. Бар болықта. Онда олағына тұманы нағаны қачық тұқ тақты деген өн. Россия сама етегас бұпыру кені айынар арығын. Россия идея әлбек, олыққа кейтбе. Оны просто чисто үші идеялақын, олырын поддержкалан бұл IT сайынар ар болды. Сәп, онын жа бүгін бігеқа үлігатан қамнаскетін көп сәйіп кетер мақтына бұл бігеқа бүгін күтті бұл күтігер, онынтан бұл олақ атын әйдеған алақ жан әвекке кірдік кеге бұл айыр тұтар жаңына құлатыққа, онын қаз бейдегі тер сетегелері бағыра бұл, бұл көрін бігені бұл онлайн көрілер олдар. Телефонның көдірі қырып алысында. Онлайн көрілер олдар, бұл маңның көрдің анығылы тұғынан бігі сайдан бара неқті ақпет. Күнді көрәшілер біт, оттан беремей өт бетерек әлі, онан бұқа біргітігер болған тұғат ең мақтаны бұл, IT парк үләтті үсті дағаны үйіне сайды тұрдың дән әйеқі барылары бағара бұл, онан қаз бейдегітігер бүйінгі көқті-өқті күтігітігер мақтаны бұл.